Che bello tornare dove sono nati i traumi Ciao a tutti ragazzi E' una pizzeria Ha richiesto il mio aiuto E certo, certo, dovevo chiedere proprio a me Ovvio A quanto pare gli mancava una guardia di sicurezza E avevo pensato alla peggiore Che possa esistere Iniziamo Anzi fai una cosa Se non vuoi che ballo Ti rubi le batterie del telefono Clicca il tasto iscriviti Ora attiva la campanellina E lascia anche tanti pollicioni in su Per un pezzo di pizza Iniziamo Ragazzi Questo FNAF 2 Mi ha fatto meglio Che è sta cosa Questo non è FNAF 2 fatto meglio Perché ci sono tutti questi peluche Qua Ok così è meglio Almeno riesco a guardare intorno Senti Buongiorno Jeremy Fitz Gerardo Ah che bello Rincontrare Jeremy Fitz Gerardo Gerardo dimmi un po' tutto Ok 12 del mattino E' iniziata la notte Mi stanno passando davanti Tutte le scene della guerra Ciao sono Jeremy Questo è il nostro security log book Ma si chiama log book Perché è lungo Libro Non lo so Sentiti il libro Devo usarlo quando vuoi Ovvero per scrivere le mie ultime volontà Voglio un pezzo di pizza Come ultima volontà Ok andiamo nelle camere Ehi ma neanche il tempo Ciao Freddy Questo è quello là Che giocava a Fortnite E rompiamo i joystick Ora mi li rompi a me i joystick Oh ragazzi Non si vede niente Senti Posso metterti il muto Posso metterti il muto Non sentite questo rumore Ma chi sta zitto Oh Ragazzi ci abbiamo Jika Ci abbiamo toi Jika con un backup Ah grazie Sai che tra poco è il mio compleanno Ve lo vorresti dare No ti prego Non mi farei lo jumpscare Che ho pa... E' sparito Bene Gerardo Gerardo Scappa Gerardo Gerardo Ok Allora Benvenuti Sulla pezzeria Di Five Nights Fortnite E' questo gioco E' troppo forte Ehi Ti ho catturato in 4k Dove stai andando Facciamo in 480p Perché non ce la fa Si vede tutto male Il music box E' bello che non si sente Su music box Ma il pappette Non dovrebbe stare fuori Vero Ah infatti E' la Esattamente E' la E' la Jika Jika Grazie per il cupcake Te lo do in testa Il cupcake Allora controlliamo Le telecamere Vediamo che fine Hanno fatto Tutti i nostri Bellissimi animatronici Ho visto qualcuno Che c'è qua Vallo Resta fermo là Va bene Io ti voglio Tanto Non ti voglio Più bene Giuro Se mi rubi Le duracelle Tu non duri C'è l'uncavato Oggi Neanche cavoli Ci tengono a te Oh qua Mengole Ah Ma sta All'asilo nido Wow Mengole in realtà E' la cucina Di sole Se c'è una cosa Che ho imparato Nei tanti anni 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 Di scleri E' non farti Prendere da ballon Perché se ti prende ballon Oh no Devo riparare No Ragazzi Puppet Siamo nello schifo Vero Aiuto Non so nemmeno Che ore sono Sei nel mattino No Amichetti miei Che bello Sentite ma Ma vuoi stare qua dentro L'ho vissuta la faccia No Io mi sento malissimo Ehi Perfetto Ehm Bentornati Allora Gerardo Dimmi Oggi Che cosa facciamo Cuciniamo noi la pizza Che dici Freddino Lo so Le mie battute Sono troppo freddine Pensiamo subito Alla prima cosa Non al cucciolotto enorme A forma d'orso Ma Mangol Freddino Cica E vabbè Ma questo è un party Che belli Questi robot Mi vogliono fare la torta Per il mio Vintigessimo Compleanno Ok d'accordo Questo tizio Ci ha appena spiegato Che ci sarà Una volpe Che non è Xiao Ma è Foxy Una cosa Che so di Foxy E che Siamo morti Ragazzi E' sempre una preoccupazione Quando c'è lui davanti Allora intanto Io scrivo Le mie ultime Note Ah Quindi le ore Si formano così Già sono le due Del mattino Bene Lascio tutto Al mio carissimo Pelusce Di Pinguus Pinguus è felice In questo momento Lascio i rigatoni Lascio le farfallette E lascio pure La mia divita Oh mamma mia Ragazzi Il music box Accende velocemente No ragazzi Si Ah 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 C'è so No Foxy Proprio lui Dopo tutti questi anni Wow Che bambini felici Tranne lui Foxy Che è successo No Sprebonni Vattene via No ragazzi Sei travestito Quello è il purple guy E questi sono i Salvali E basta Ogni volta che ci vado Faccio un loop E da 5 passarono a 4 E salvali Lo so Prendi uno Lo so qualcosa Siamo tre piccoli Porcelli Siamo tre Non c'è nulla da ridere qua Perché adesso Stanno facendo tutti Una brutta fine E da Adesso da 3 A 2 Ragazzi Come faccio a salvarli Non riesco Allora è proprio vero Che è il destino Inevitabile Ciao Pier Giorgio Dì agli angeli Quanto fosse bella E buona La pizza di Cica Pier Giorgio Pier Giorgio Questa la pagherai Traditore Eccoli Finalmente Vi vedo Tutti e tre Insieme Ma Dall'ultima volta Che ci siamo visti Freddi Hai messo su qualche chilo No no Scusami Non volevo offenderti Forse Cica Gli hai dato Guardate Questi sono Midere di animatronici Ok adesso Mi ricordo Come devo battere Foxy Devo illuminarlo Devo illuminarlo Di luce divina Oh ma Oh mamma mia Ma perché Mengole ovunque Perché Mengole Dove vado Vado Mi segui Ma Mengole Non aveva Una cotta Meglio di no Non voglio finire Come la pizza Cotta Da Cica Oh ma Mengole Mi segui In continuazione Non ti voglio Vedere Neanche un bacio Ti do Lei mi vuole dare Il suo bacio Della muerte Ho visto Un coniglio Oh mannaggia Ho visto Un coniglio Ma il mio Sitbox Carica tutto L'os Carica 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 Se i miei calcoli Sono corretti Ci dovrebbe essere Bonnie a destra Se i miei calcoli Sono corretti Ma io non so La matematica Quanto fa Un coniglio Per un coniglio Oh Foxy via Ok Foxy se n'è andato Grandissimo Piccolo Freddino Ti chiamerò Freddino Per tutto Non mi sto assolutamente Andando sotto Lo giuro Infatti Sì Non è il momento Di aprire il libro Delle tue ultime volontà Non è il momento Ora è solo il momento Di andare in bagno Ma io non Foxy via Perfetto Sono andato Oh il music box Carica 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 Due secondi Due C'è mangle ragazzi C'è mangle Quella mi attacca da sopra Ok Praticamente Con mangle Solo quando Inizia ad entrare Mi devo mettere La maschera Ecco Entrata mangle E ora Se n'è andata Ok Press Part and save Regeneration Sta rebuttando Ok In questo caso Non dovevo In questo caso Non dovevo Chiudere le telecamere Quindi il mio errore È stato quello Di chiuderle Perché non sapevo Come funzionasse E perché Questa è una cosa Nuova Che non c'è mai stata Nell'infave Letters Freddys Sono le Quattro del mattino Ce la dovremmo fare Ci dovremmo essere Quasi le cinque Del mattino Non ci vuole niente Ora che ho capito Come funziona Basta che lo facciamo Scendere il music box Ok Non si è andato Cinque del mattino Col music box Ce l'abbiamo Praticamente Fatta Ora il problema Sono Il Coniglio Maledetto È Cica La gallina La gallina Mi distacco Il collo Oppure Lo stacca A me Non lo so Ho molta Paura Ok È Cica Quella che fa Sto rumore È Cica Ok Il tempo Ce l'ho Dovebbero essere Le sei del mattino Bonnie Sei del mattino No No Escrivi Le sei del mattino Gerardo Sì Sì Sei del mattino E vai Bello Mi piace Ragazzi Direi che questo video Lo posso anche termine Qua Spero tantissimo Che vi sia piaciuto Nulla Iscriviti al canale Se non l'hai gravato Lascia un sacco di pollicioni In su Poi il vostro Lo insiste tutto E noi ci vediamo Nel prossimo video E Ciao Ciao